Tere, tere! Minu on Taavi, tervitan teid Digitargast ja minu kätte on jõudnud kõige värske Apple telefon iPhone 11. Kes ei ole veel kursis, siis iPhone 11 on üks kolmest telefonist, mis Apple just iluti avalikustas. Lisaks on veel iPhone 11 Pro ja iPhone 11 Pro Max. Aga vaatame lähedalt, mis siis iPhone 11 karbis sees on. Karp on isenesest üsna tavaline, nagu ta on seni olnud. See ei olegi võibolla kõige olulisem. Oluline on see, mis tuleb siit seest. Ja sees on siis eelmainetud iPhone 11. Meie kätte on siis sattunud must mudel. Telefoni on siis saadavas kuues värvitoonis. Kõik toonid on eelmisest aastast veidi erinevad. Nüüd on siis see kõige mõnusam moment. Kile eemaldamine. iPhone 11 on siis eelmise aasta iPhone 10R-i järeltulija. Loomulikult on telefonis veelgi võimsam A13 Bionic protsessor, nii võimas telefoni Apple pole eelnevalt tootnud. Ja teistest uuendustest võibolla olulisemad on ära mainida, siis selle aasta telefon on saanud kaks kaamerat. Teine kaamera on siis ülilainurk, mis tähendab siis sisuliselt seda, et mahutad samas kohas seistes rohkem infot pildile. Ja kindlasti palju nii-öelda oodatud funktsioon uue iPhone'i puhul on ka Night Mode, mis siis võimaldab pimedas veelgi paremaid pilte teha. Sarnased funksioonid on juba eelnevalt teistel tootjatel olemas. Loomulikult paranenud on ka aku. 10R oli juba üks parema akupidavusega telefone turul. iPhone 11 ei valmista selles osas pettumust. Nii et kõikelel huvi, kõik uus värvitooni on Telias müügil. Mine vaata lähemalt Telia e-poest.